Buddhore ju, Dhormore ju, Songhore ju ju, sei somare pujjo Arahat sroddheyo Bonobhantere dongor hoj guri ju ju, upasok upasika lok. 1870 salot Americat ikko American sahabe te prettoi jogajog sthapon gocche. Janye guri ama Changma somajot janye guri manjore bude pai. Ei se mileunore icche guri bude pede pei, mane se buttune hoda hon nide. Janye goron ekko sound proof room-o bidire soma borannoi. Dim light jalei dibak. Te sebeden mudur ekko jontro songit bajei dibak. Ei sibe sunde sunde mileune ekka gumot gum jan. Ei gume sabilegi te tara hiye bidire sebeden bhut prettun soman nei. Te jatte olode jogajog goronne. Ei siyan Londonor ekko bilidi sahab, Sir Oliver Lodge. Te America jeinei siyan denei de. Te Londonot ekko hi hoide Pretolok Gobesona Songstha, SPR, Society for Psychical Research protistha gojje. Teyo se gobesona gotte, gotte, gotte taro bottomul dharona oyede. Manuj morle hamakkai preto hule jan. Muiyo preto hule jim. Mui moronor por mui tomar loi hamakkai jogajog guri. Ek somoy Oliver Lodge mojje, murinei muri. Te ta ei sumiti manuchchune prothom preto asor bojelak. Se preto asorot bohu mile utton, gum poille mile dokken guri. Se tara hiye bidire somere somei prettune tara attiyo jogajog gojjon. Hintu Oliver Lodge-or hono asoronor hi hoide sek no pelak. Prothom asorot dega nei, ditiyo asorot dega nei, tritiyo asorot bohu medium-or sade ikko medium mile utte, gum poille mile. Oliver Lodge-o bondhu oide jeye. Aja bade dojje goi. Oliver Lodge baji thagotte ta bondhu ore lak pole je anye guri hirbo gore aja gore. Thik se anye gora dojje goi. Oliver Lodge-o bondhu hotte, "Ha, ha, ha. Mui tore sinyong, sinyong. Tui nischit mor bondhu Oliver Lodge." "Oi bondhu, tui to bondhu ore thik oi sinyoi." Hode, "Bondhu, ecche amar tritiyo asor. Prothom asorot tor dega nei, ditiyo asorot dega nei, tritiyo asorot ecche heri ele?" Hode, "Bondhu, mui je poille poille mojjong, mui siyen buji nw parong. Mui mone hojjonge hon osin sohorot jeinei je. Indi sele pottan nw sinong, undi sele pottan nw sinong. Gutte gutte jere sange hi ajure degong, nanure degong, jidure degong, babare degong, hakkare degong. Ha? Oi, hintu mojjon. Aju mojje, nanu mojje, jidu mojje, baba mojje, hakka mojje. Ha, mora manuccho heri degong. Jerede te pujok guri mottun idu utti. O, muiyo mane hule mojjonge. Preto hule jonmo loyong idi. Ei siyen bujine buji te toma hodani idu utti. O, a mui do hi hoide, ei mo bondhuunore, sumiti manuchunore hoyong, mui morle mui tomar loi hamakkai jogajog gurim. Te ecche te jogajog gora ecchonge hon. Bondhu, ei hoyek dino bidire mui jidukko pret degilung, sigunor moddhe sobse ekko dukko pret dekkonge. Tattun pet purile dudu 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 te mani hule ma bo gorot jai. Te kisi hebar ajai nei. Ta ma bappune tare hissu no don. Ta ma bappune, bei bonune almarittun, hi hoide, fridge-ottun kukuruk kukuruk iyen uban nigilebak, dining table-ot tulibak, moja moja guri hebak. Se prette bile se tai. Ta bap ma bei bonune bhat hade, hajjo hade. Te bap ma bei bonune, he je aje bijor ole jini ugure, sire ar kukkuro kukkuro ki udi fridge-ot ebong almari pore thon. Te sudumo lami jai oi. Te iyot jeinei je, hotelot jeinei je, se hi hoide, hotelot drainot je hi hoide, poja bilite alu hotta, beguno hotta, sagolo ar, guru ar pelei don. Ei se degi toge toge angudi angudi hai oi. Ei se dokke dukke pret bujje no degong, ei hor dino bidire. Oliver Lodge-or prettoi, je prettor, dukke prettor hoda hoye. Se dukke pretto olode Pangsu Pisach, ama Changma hodai den. Tarattun je hebar hi hoide jinis age. Tara munussoro rokto mangso, emane rokto mangso, poja loja. Sobai no otte munussoro paikhana ghorot jeinei je, pojago bole tara hebar noi. Tarar hebar jinis hono pora nei. Sittun bej ekta ebile gide pret agonne. Tara kormor darai se pretagulot poronnoi. Je manuchchune bile, mane bile thagotte nijera yo manjere dan no don, dhormo no goron. Manje dan dhormo gorile sini bile tuccho taccho ninde goron. Ei jinis ebode noi, se pretagulot poronnoi. Hi? Je pretagulot jonmo lolegoi, jonmo logno hoite mrittu logno porjonto ek dar pani hei no pan, ek goroj bhat hei no pan. Pet pure bhat hebatte, pani hebatte, indi beran, undi beran, bhat pani togan. Togode, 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 oran ole te bile duro jagattun ekko sobdo baji eje. O ejo, ejo, hogoi, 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 hogoi. He hebar ajai, sini tut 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 de de ada bora ole. Arekko sobdo baji eje. Nei, nei, puriye, puriye. Monot doge budum guri gojje poron. He gojje gojje thakte thakte ekkena bol bore parile. Aro pet puri pani soj gore, aro togan bhat pani. Tara nange nei sotte nei. Eto so sagora prithibi, sumudro. Hebatte gele se pani eniyo suguno. Sagorano suguno. Nei, pani nei. Pani bojjone heno banne. Aro hi hoide te se sobdo go eje, ejo, ejo, hogoi, hogoi, hogoi. Aro don aro sini daba. Daba de de, aro ada mora ole. Te ekko sobdo baji eje. Nei, nei, pureye, pureye. Ei je hi hoide, sara hi hoide jingenibo, bhat pani hebar ajai. Ei para daba de de, ada mora oi than. Hintu ek goroj bhat, ek dar pani, tara hei no pan. Ei, siyuni se sara je, indi kormor hi hoide, kormor hi hoide iyer karone no moron aro. Ei pet puri puri pani soj guri theban. Ei sigun bej dukke. Te siune do kichu hi de hei no pan. Te arek de pret agonne. Tara jonmo upadik ongkare hodat puripunno deho. Te tara aja guri than. He, mo attiyune more dhormo hi hoide, dhormo guri dibak, punyo bhag dibak, punyo bhag dibak. Ei siyen udik gurinei ami ecche songho dan ostrodan gurinei je punyo olo, ei punyoni amar muri jeye giyedine penebe sugi odok ole, ei se prettune tara onumodon guri paron. Sadhu sadhu gome gome ole tarar onumodon jeyede punyo oi. Tarar utpotti jeyanyang ongkare hodat puripunno deho. Tara hana haddo hobor sobor ongkare dibbo haddo dibbo bostro utponno. Ei tarar te hi hoide, ei punyo phol bhag penebe. Bebara diye hana haddo utponno one oi. Ei sine tara suge te paron. Ei se hi hoide, preto hulor moddhe bana ei je porodotto je prettune ei tarare hi hoide, te upokar guri parede. Onnanno pacchedi pretore upokar guri no pare. Tara kormo phol je jiyot pujje te jiyot, ei je jani dukko sani dukko thatto tha pore. Bana ei porodotto prettune upokar guri parede. Senotte Bhogoban Buddho hoyede, tumi jekke paro sekke tomar muri je getir uddesye ennye dan dhormo guri do. Jahate se porodotto preto hulot jei thele tomar geti une ei punyo phol pan para. Bhogoban Buddho hoide ei jonomor geti ma bap bei bon ajurano no theleyo, protiti jonmo jonmantore ami je ma ekko, bap ekko, ma ekko, bap ekko pele ecche, ei se geti un ole pan. Ei siyen ole pan. Muri je getire je dhormo guri dire boron no jai de. Te Londonot do biledot do sei pretolok gobesona totto. Tara hi hoide iya, ei mane sanye hi hoide gobesona saleyon. Te siyen dei dei suni suni ek somoy Rabindranathe, biswokobi Rabindranathe, te ta jibo murinei muri emon agol pagol oye, mane ei ta jibor hi hoide robo sunibatte, ei hi hoide, ei sob somoy ta monan iye oi jiyegoi. Te sunye, ei je pretolok tottor, gobesona tottor maddhome nahi hole jogajog guri pare. Te teyo se hoide iye hoide, se preto asorot jat oide. Se agede hi hoide, bhut pret sorgo norok hissu hissu no jai Rabindranathe. Te se jade, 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 jade. Ecche media mudon, etale jogajog gore, hille media mudon, etale jogajog gore, gotte, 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 gotte. Ek somoy te ekko se enne hi hoide, medium, mane hi hoide, ghum palle mile dokken gurinei utte. Te uju guri thai doi utte. Thai doi ene, tar loi jon hi hoide, ei, mane hi hoide, jini achar acharon gora dojjegi, te siyot te bujje, he, tui nischit hi hoide, mo jiye pholoni nonei? Oi, oi. Mane hi hoide, ei, te senne te ta jiber hi hoide, beboharan te peye. Te sibe loi hi hoide, hoda batta hoi ai, monan ekka thanda oi. Ei se hoide gobesona gotte, gotte, gotte teyo Oliver Law-o dokken. Tara bottomul dharona. Manuj mole pret on noi, manuj mole pret on noi. Tara do mane preto somaj gobesona goronde. Te hoyede, mui molle, Rabindranathe hoyede, mui hamakkai tomar loi jogajog gurim. Karon mui do pret on mui. Manuj mole pret on noi. Te ek somoy Rabindranathe mojje. Murinei muri. Ei se je guri asar bojade bojade ek somoy te teyo icche. Mane tar asar asaron, mane hi hoide oi jon sek peyon. He, tui nischit biswokobi Rabindranath. Oi, tumi thik oi sinno more. Te hode, te hi digile tui? Kobi guru, tui hi digile? Hode, mui jekkene morongor, kosto pangor, ek porjaye hissu hobor no pangor. Mane dugi. Karon tani nije jan peli no parile. Peli nije jan tani no parile. Bukko henne hi hoide kosto no nei. Te muri jade se dekko je bondo oi jai. Hottoman dugo parabo. Ei se duge ek porjai bile ar hissu hobor no pai ar. Jeredi sadi ei mane siyotto te hi hoide duk guri hi hoide te pojjettun utti. Mane oi tar hiyan alokmoy duk guri utti. Te saide o Mane hi hoide iya, ta attiyo sojone, ta det budelune hanodon bili. Te degede. Te tarare se purinei puri. Aro tara loi hoda hobatte. Te bile sombei aro ta haiyanot. Jokhon ta haiyanot sombei oi, nei, diddiri pai bili. Hosto pai. Ta hi hoide mane hulo hiyano somere somere hosto pade. Te no pare de. Te nigili jiye goi hona. Rabindranath yo tahole te hi hoide. Te yo pera diye goi. Ei siyan borot hi hoide. Mor ekko sicche hotte. Hode bhante he. Biswokobi Rabindranath eto gyani. Te hene pera dolo goi. Bhogoban Buddho hoye, gyani ar ogyani. Jotokkon porjonto hi hoide orohon noi, srotapotti margo lab no gore, totokkon porjonto tar goti onischito. He? Te ja ja pap gore, punyo gore, bekkani ta mono begot joma gore. Muri padele jeni idu gurinei more, siyeni tara uguredi par gore de udi. Somrat Ashok 84,000 bihar tuli di. Lakh lakh bhikkhu sromonore Sariputto dinei seba gojje. Muri padelle ta mokko bile bijum biji de, bijum biji de de. Juroni ene attan toledi gurinei khok guri hullot bijono lagey di. He? Tui more hej guri hokkele de? Noi do Maharaj, mor ekkena juroni icche, gum icche, attan toledi icche lakke. Noi, tui more hej guri hokki gocche. Ei se ta mokkore rag gurinei mojje, murinei muri, te se ekkan ojogor sap oye, ekko bor degor ojogor sap oye goi. Ta puo Mohendro bhikkhu, ta jiyo Songhomitre bhikkhuni, sekke tara Sri Lankat dhormo prochar guribatte jiye. Sunyon, Ashok raja bile mojje. Te dibbo gene rini sene hudu jonmo loye goi? O, iyot. Ekko bor degor ojogor sap oye goi de. Iya. Sigariye janyere uring songora huj adan. Tara dibe bone te ta babor chitto bidi, chitto huccho adi selakke, mon chitto huccho. Hi irit gurinei mojje? O, mamare do rag gurinei mojje. Ei senollai te ojogor sap oye goi. Te ta jibono moddhe 84,000 bihar tuli de lakh lakh bhikkhu sromone Sariputto seba gojje. Se punyoni idu no udi. Te dibe bone se hodon uri jeyon. Te hodon noi. He Sorboraj, ha, hi hoide, jon tara sidu lungon noi. Te sappo bile sot sot gore. Ejo, ejo. Ekka hi hoide, khet khet gili hidung bolen ejo. Te se hoide nigiya. Mohendro bhikkhu ebong Songhomitre bhikkhu se hoden riddhi shokti darai. Te ekkana hi hoide iye dilak, thagada dilak. He Sorboraj, tui amar hi, ami tor hi, ekka idut tuli sade, pusuk guri idut utti. Mui Ashok raja, ibe mo puo loi mo jibi. Amu tarare dokke hi hoide rak tullo. Te rakkan hi hoide homegi. Te se hoide niji rakkan homana poredi. Te tara ui dile, "He Sorboraj, tui jani ke hi hoide anye jeda uring jeda sor duri duri hacche oi. Aro toledi puribe goi. Mora pele hebe, jeda no hebe." Ei sittun mora pele hai, jeda no hai. Jadi madi henge thangene muri jiye goi. Muri jade te ei hi hoide Ashok raja amolot je punyoni gojje, se punyoni gurinei te sorgot jiye goi. Buddho amolot ekko ei dharmik upasok. Prottidin Bhogoban Buddho idu jai. Ja pare dan gore goi. Sil palai, bhabona gore. Ek somoy buro onei muri jiye goi. Te se hoden, tar por din hoite tar jibe hiyongot jene pijor gore goi. Bhogoban, baba do mojje, hudu jonmo loye goi? Bhogoban, baba do mojje, hudu jonmo loye goi? Hudu te ek sapta son pijor gojje. Buddho je no made. Di sapta poredi ek somoy Bhogoban Buddho gai gai hor. Upasika, to babe hode Tabotinso sorgot deboputro oye goi. Bhogoban, ek sapta sang pijor guri no madile, Ecche pijon oye hitte ma uttor dile ma dili. Hode upasika, to prosnor uttor dibar somoy sekken no oye. Iya, to babe jodio punyo gojje, hintu muri hadalle Chakma jekke poran siner, e sekke tatto porane matte boroi. O boroi he, iyen hobar tomar hobar sujug no pai. E boroi porane mai mojje, e tomar boroi gaccho boroi bu oye goi. Ek sapta song boroi helo, boroi he hai. Te boroi bu Buddho jon hi hoide side hone juri pollo. Te se do hurobo se tokot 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 hudi se boroi bu heye goi. E se hurobo petto bidire jekkene hi hoide gorome muri jalloi. Ei sekke te mane bole tate je punyo ni utte. Ei se punyo ni te ekke sorgot jiye goi. Tui jekke pijor uje sekke jani hudung. Upasika, to babe hi hoide, to boro gaccho boro pugo oye goi. Te tor monot hilunne. Tut, baba edok punyo gurinei je boro pugo oye goi. No jemar. Tui hi hodo no eli na. Te se hoden, to babe je ekke hi Tabuti sorgot debotro oye goi. Ei hodagan hobar tore mui tore sujug no pelung na. Ei je sekken honge. Manuj muri hadalle je hormo ani gore, je ghotona ani ghode, manosik bhabe, basonik bhabe, kayik bhabe, siyen olode moronasonno kormo. Manjore besi probhabito gorede ei moronasonno kormoi. Muri hadalle je sinde, je hodani, je achoronani ei monot thai. Siyani no thele, moronasonno kormo no thele, sei jibonot te bala mondo ja ja kormo gojje, sini moddhe je hono ekkan idot udi. Sittun ene idot no udile, oi udi idot udi jonmo jonmantoror hi ode, iya, sittun je hono ekkan idot udi. Ei muri hadele jen idot udi, siyene uguredi par gode udi. Te onno onno he kormo ani bekkani bankot thai, bankot joma thai. Te ei Bhogoban Buddho senotte hoide, joto gyani ok, pondit ok, jotokkon srotapotti margo lab no gore, sokkon porjonto tar hi hoide sari upai, posu hul, pret hul, osur hul, norok hul, ei doran je hulor thai bile. Mane te ekkena bedikkore je hono harone hi hoide toledi puri pare goi. E janye gyani ok, pondit ok, salak ok. Sudo hi hoide Rabindranath noi. Thagur o je pare. Tolmukki. E Thagur ele heri jande. Ei ek hiyongot ikko bhante thedo. Te se hiyongot arekko hi hoide buro bosige thedo, seba guri do. Te se hoide hi hoide se iyot, se hiyongot se hoide arekko bhante ecche. Ei se bhante bore dabe dibetti ai. Se puron bhante bo loi hi hoide ubosige boi. Tara nije sokranto guri nana iya hi hoide. Tara jempai hoyon. Bonam nile don. Se laje jiyegoi. Te se hoide hi hoide. Ek somoy ubo do, ubosige do buro do. Te age mojje. Te age murinei muri. Te ekkan paikhana gorot pret jonmo loyegoi. Manuchchune agon. Te se ubosige bo hai. Ule hotte bo pangsu, pangsu hijej de. Manuchchune agon, ubosige bo hai. Te tha ujje he, te murinei muri, se ubosige bo tole se pret jonmo loyegoi. Ubosige bo age te hai. Hi? Manuchchune agile se ubosige pettini bo hai. Ubosige pettini bo agile tha ujje pret hai. Ei je kormoi mane te janye gide bibason gore ude de, je anya kormo gore de. Aro hi hoide ekkan iye oi, aro Buddho amolot ekkan, aro ekkan ghotona ghotte, siyen do uji mukke. Se hiyongot ikko buro ubosige elo. Te hub dole dale hi hoide Buddhore, Bhantere, hono bhikkhu songhore seba guri do. Te moronor por, te Tabodisor debo punyo guri jonmo loye goi. Ekkore hi hoide bimare se goro maligune. Giro jure jonmo loye goi. Te ek somoy se te je bhantebore seba gojje, se bhantebo muri murai, teyo sei bimar Tabodisor sei building-anot jonmo loye goi. Se building-or utpotti sthan onusare tara mojjada nirdarito oi. Bedroom-ot jani utponno ole goi, putro gunde je grohon goron. Bedroom-or baire, ghoror bidire utponno ole, sigun tara bhei bon ijebe hi grohon goron. Ghoror baire utponno ole goi, sigun tar sagor ijebe tara grohon goron. Te ei bhantebo to utponno oye de, building-o baredi gurinei. Te jar phole oi hi hoide, te sagor siri, sagor porjaibhukto. Te sagor do, te se hoide hi hoide ta malikkore ham guri dibatte, iyen ham guri dibatte je pai. Niyom age do ja pore. E jele bile se hoide ubosik oibe, ubosik debeda bile hoi. Tor iyen hono ham olo? Mui tore edok seba gojjong. Tui motto ba ugure jebar hoda. Tui tomare motto tole ditte bolle. E jele bile sari hoi. He ekka didire pai. No jai se hoide. Te oi bhante thagotte do, te bohut bhabona gojje. Margol tar no badiye. He, se den ubosik o je seba guri hotte gele ubosik o didire pai. Jem pai hoi. He no jai ar. He, se hoide hi hoide. Ar tara do sidu hono hana haddor hi hoide hono obhab nei. Jem jai, jem ate sen pa, jai sen eje. He goja bana bhabona guri guri de. Hi? Seba guri hotte gele, ta malikko seba guri hotte gele, malikko ogoda hoi. Hi? Tor iyen hono ham olo? Ei, siyot ekkore oro hoi. Oi, ubosik o hoi. Seba gora hojele je bai hoi hini. Te ekkore oro hoi. De. Ei, se niyom. Ei muri hadalle je mon chitto jiyen utponno oi, se onusare te oboladi jonmo grohon gore do. Ei se niyom. Pondit murkho se adar beda bed nei ar, hi hoide muri hadalle jeni de se tara oboladi par gore de. De, ei senollai Rabindranath-e hi hoide te loukik pondit oleyo, te do aro lokuttor pondit no oi. Haje loukik pondit ole jei goti, taro se sei goti oi. Te ei se preto lok gobesona iyot, tara hi hoide iye hoyonne, mane Rabindranath-e, mane teyo moronor por, mane jogajog gojjegi. Ama loi jogajog gojje. Teyo pret oye goi. Mane se poddodiyan loi, bana preto lok sombonde gobesona guri paron ebo tara. Te aro hintu iya ei Americat ikko iya, ei ikko sahabe, teyo preto lok sombonde jogajog guri pare. Ta iyen olode Joseph Christopher name bile ikko tar ikko American bondhu. Te je American, ekkena olpo boyose muri jiyegoi. Muri janar por ekko bile tara somane degai. Bondhu, tor preto lok sombonde hono janibar age? Janibar thele tui ekkan siledot ligibe, mui tore uttor dim. Ekkoi se sobono bar bar degai. Te bile sara ek pala joga si. Silet preto lok sombonde onek proshno likki likki, se bade dakki. Bondhu Joseph Christopher, tui hudu agoj? Tui do ekkoi more hoj, somane degaj. Mor hi preto lok sombonde hono janibe thele siledot ligi didung, te tui uttor di degi. Ei ligi dong, uttor degi. Hakkon more, kosok, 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 kosok sobdo gore. Te se hodan hi hoide, se iye sade, oi, uttor degi de. Ei situ, jen uttor, jen legede, siyen uttor de, jen legede, siyen uttor de. Te indi Bharodor Vivekanando, hi hoide guru bhai, Ramkrishna Paramahansa siccho. Te sibe Abhedananda America jeinei je, se sappe hoda sunnegoi. Te siyot jeye. Ore tui bile anye anye hi hoide preto lok somare iye, hi hoide jogajog guri parocche preto lokkoi. Bile o parong do. Te anye, te anye, anye. De. Mor bondhu, Swami Jogendra Lale mui ejana, inni ejana poredi te muri jiyegoi Bharodot. Tar loi ekka jogajog guri de. De silettano lek. Te lekki. Se silettano ugure pencil-o dilo, pencil-ore arekkar silot jabi dilo. Dijone dittun ekkan tebilot, ete indi ekkan ute indi ekkan chair-ot bocchon, dijone se sabi sabi dojjon. Poto, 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 poto gurilo. Juro, hono sara sabdo nei. Se American sappe te ekkan se, o, iye age. Mane hi hoi, tar ekkan andaj agede, eto minute pore, hi hotte hamakkai maro iye ligi dagi. Se minute to over jana poredi. Te pijor olode, tui proshno an, to proshno an hon bhasai likkoi? Mui Bangali, Bangla bhasai likkong. Na, mo guide-te do hi hoide Bangla no jane, te do American pore. American, English jane de jana. Te English di ligi de. Te lamilo aro koi kidi mari di de. Aro English di ligi de. Te bodo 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 dagilo. Hakke mare khojok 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 sobdo suru oye. Te hi hoide pencil lo di sile do te sibe ar sundor guri puri age. Hintu khojok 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 sobdo guri lega jar. Ei se hi hoide jon khojok khojok bondo oye. Te se lamelak. Te ligi dilo de, "Jogene idu nei. Iti JC, Joseph Christopher." Te aro ligi dilo, "Jidu te to sat thoge thoge anu ja." Aro hodo bodo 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 guri guri, bohukkon guri khojok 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 khojok, balokkon gurilo khojok khojok. Khojok khojok jure nei, te lameyon. Lameyon o America sappe ammo goi. Boh, ecche te mo silettanot hi hoide Bangla lega dilunge mui. Bangla lega hi ligi diye? Oi hi hoide Jogendra Lal Prettoi ligi dede, "Tui hongole jebe Bharodot, mole ecche je mui, motte Srimare si puregoi." Srima olode Ramkrishna Paramahansa mokko nang olode Srima. Tara guru thakurunire tara si pure bile, te siye firi ebogoi. Te ekkan Greek bhasai se line-or ikko hintu solok likke age. Oi English-ot ekkan likke age. Se Greek bhasha te no jane, America sappe no jane. Se Hanjagori University-r Greek bhasha pondit oide nejeyon. Te olode, iyen olode Greek bhashar, Greek sahittor Homer Odyssey kabbor se line-or ikko gatha. Te se poredi aro jogajog gurilo. To tara ole hudu pelegoi? Hakkono bidire Americattun Bharodot ecche. Bharodottun se Jogendra Lal toge toge jadegoi. Europot Greek bondhu prai ikko lak peye. Sibere neje America. Ei tinjone tine ligi don de. Ei anyor hi hoide, tara do ja gobesona goron ai. Bana hi hoide Predolok sombonde gobesona goron ai. Tara se besi kichu hobor no pan tara. Te hintu ei jara sadhok, sadhona siddhi lab goron. Sitto isthir ole tara monan por oi udi. Hitte por oi? Bek sadhokkuno monani. Bhogoban Buddho hoide, ama mon chitto bile probhasor ujjol alokmoy. Ei lubo sinde, rago sinde, ohongkar sinde, pijume sinde, banye sinde ni gotte gotte ama mon chitto bile hala oi jeye udi, nisprobo oi jeye udi. Oi senotte bo reccho mogot jagile, ghumottun jagile, jimit jimit guri jinis olode degede. Siyen olode mon chittobor alo. Ama mon chitto alokmoy. Banye sinde ole hala oi jeyegoi. Tege monanot jekkene lobo sinde, rago sinde, ohongkar sinde bekkani kije sore jebogoi. Monan tar purbor hi hoide alo puri paide. Firi ejegoi. Ei sen ole je hono sadhokor mon alokito hoide senotte. Ei se aloan je jiddur bare bare. Hiye thal para, hiye hulo para, hiye rum para, hiye udon para, hiye dela para, hiye Bangladeshano para. Bhogoban Buddho olode ekkore hi hoide goda agachchano para te bare bare. Je jiddur bare bare, te siddur hi hoide bhut pret sorgo norok sini dege. Te ei bhumibasi debota, bhut prettune tara sudu mui sorgor bhut pret debota gunore degon. Hintu Tabuti sorgor debota gunore tara no degon. Ei bhumibasi debota gune tara hi hoide iya ei Tabuti sorgor debota gunore degon, se ugure sorgor debota gunore no degon. Tabuti sorgor debota gune tara Brahma aro Brahma lok Brahma gune tara no degon. Se tole tole Brahma gune, ugure ugure Brahma gune tara no degon. Bhogoban Buddho se uguredi dege. Bhogoban Buddho hoide, Iyan hi hoide ya ei manusso lok, ama dokke manusso lok, ei biswo brahmanot koti koti manusso lok age. Ei chokrobalot je soi debolok age, ei debolok bole koti koti debolok age. Ei chokrobalot je hi hoide, iya hi hoide, 20 brahmolok age. Ei brahmolok koti koti brahmolok age. Ei manusso toledi sari opai. Preto, pujo hul, preto hul, osur hul, norok hul. Manusso uguredi soi sorgo. Milinei mili 11 hi hoide, kamo sugoti, kamo durgoti bhumi. Se kamo bhumi uguredi 20 brahmolok, 20 ar 11, 31 lok milinei 1 lokko chokrobal. Eyan 31 lokko milinei je 1 lokko chokrobal, eyan 10,000 lokko chokrobal olode ek Buddhor jonmo khetro. Te lokko koti chokrobal olode ek Buddhor ana khetro, mane Buddhor hi hoide ades upodes manone. Ononto chokrobal olode ek Buddhor bijoy khetro. Te siddhur hojor janede. Mane ikke jemon bo hi hoide iya ei bigyani une Hubble telescope dinei di hi hoide bohut durer alo tara hi hoide te hi hoide degon. Ei Bhogoban Buddho tar dibbo chokku gyanonnoi ononto agajot ononto lokko chokro te degede. Tar mane khamota siddur di. Ei sene te bekkani jani juni buje te hoide. Ei manuj baji thagotte manuj, posu pokki, debota, Brahma, kit bekkune te kormor udin. Je janyang guri hi hoide sinte gorer, je janyang guri hoda hor, je janyang guri hi hoide acharon gorer, sei sritini bekkani tar mono bekkot joma gorer. Mon olode emon ekkan agatte, hi tui mane hi hoide hi goror, hi no goror, to hanjor tui hi sinte goror, to hanjor guri mane je hobor no par. He? Hintu mon, to monot hobor pai tui hi sinte goror. He? Tui hi hoide iya ei sur goror, deng goror, to hanjor mane je hobor no pai. Maje maje debota gune hobor no pan. Tara ekkedi degele tui ini guri dagole te tara hobor no pan. Hintu monan olode emon ekkan jinis, tui janye sur guri guri debo sat. To monan. Oi iye bo, hi hoi? Hi hoide MP minister une, jinijan sindi, tara olode sangbadik janne. Ekkore sob somoi video camera on gojje jan. Ei montri hare hi hor, hi no hor, mane hi hoide, huot hi hoide, tar hi hoide, hi alo hi bebohar gorer, sini bekkani hi hoide, mane hi hoide, tara video udi ude thai. O, agede o hi hoide, Tripurat, hi hoide, Chakma montri Santona. Te sidu hi hoide, oi go, iya, ei Hindu montri. Mane hi hoide oi, ser pore loi, te bagot guri docche. Tare Santona re ai. Te siyan hi hoide, idu udi diye goi. Omuk hi hoide montri es, mohila montri, mohila montri re anjire docche. Ei, janye hi hoide, video camera janye sob pade dan. Ei, ama monano, se sob sob video on guri thoi. Ami hi guri, hi no guri, bekkani on guri thoi. Bek ligi, bek hi hoide, se record tani thoi de. Ei, se record tan onusare, ei, mane hi hoide, je janyang guri kormo gorer, sini bekkani joma gorer, muri hadile je idu guri morer, se onusare te jonmo grohon gorer. Ei ami je sok, kengor, dat, angor, je jidikken oye, ei bek amar otit jonmor kormor protipholon hoide Bhogoban Buddho. De, je janyang hi hoide ma bap lak peye, iyene bekkun amar ago otit jonmor kormor phol. De, te sene Bhogoban Buddho hoide, to hormor darai tui anya ma babor nicchoi. E? Te idu tara bej sele tui pede noi. Karon iyan to hormor darai nirdharito oyede. E? Ebare tui to bap mai tore ja don siyen huji guri thebe. To bap mai ja don siyen tara kritoggo thebe. E huji guri thele, kritoggo thele, to bap mar mono do suk olo, to mono do toro punyo olo. Tore sob somoi hi hoide mongol kamona guri dibak. Ei mo puo iyen ok, uon ok, hi hoide tore sob somoi baledi kamona guri dibak. Te tara hoda duri duri tui lega pora sigi sigi saj baj saguri bari gurinei guri tuiyo suge thebe. Te muri padelle jon se idik gurinei muribe, ujo guri sorgot jebe. Porkaleyo suge thebe, sitte mani hole aro suge thebe. Ha, tui jani hi hoi? To bap ma, to bap mare hi hoide tui jani iya gorocche oi. Changma hoda, hoda hocche oi. He? Oi hi hoide, hong gojje hi hoide, MA pass po dokken. He? Tenga di no pariba, hitte pudeyo? O jeni ko boji gotteni. Hode bhante, o hode ama puoi, amare hi hoide, dosarop gore de. He? Ei hi hoide, tenga di no pare bole hitte pudeye? He? Hode eto duk hosto guri palelong, lega pora sigelong. He? Iyene te tokke te amare dhonnobad dibo. Udo te aro gome te hora aro. He? Tenga di no pare hitte pudeye? He? Tar boktobbo bole oibo, pholona bo, motto bej dal. Ta bap ma ikko bor buddhi dinei tara saguri dori don. More se ma ikko buddhi dinei saguri dori don. Tara honne bole, "O, amar do bor buddhi nei. Amar do ole sigon buddhi." Ei sigon buddhi bole saguri pede gole, tottun likhito porikkat pass gora poribo, moukhik porikkat pass gora poribo. Likhito porikkat, moukhik porikkat pass gurite gole, tottun boi pora poribo, boi por, boi por, boi por, boi por. Oh! Lega de sigode sigode MA pass gorilung. Aro saguri durite aro boi puri dun. No parim. He, ta haman te no gore. Ukke udo ta bap mare hi hoide, dosarop guri guri thai. Hitte bor buddhi di no paron de. He. Te, ei, se jodi dosarop guri thele, te ma babo do dukko eje. Ma babe te duk pere be. Jekke rag udi ai. Sekke monot do dukko eje do. Sekke tara monaniyo, mane monar moddhe rag udile oggene dage. Lobo sitto utponno ole oggene dage. Se agedi joto pondit ok, salak ok, rag udile te oggen oi. Ei hi Sandipurot ikko iya, ei hi hoi, Sugendu Babu name ikko Chakma elode. Tar sigedi ebdon. Te ek pola bollo, hoda hode, hoda hode, hode. Bhante, hono ekko pondittoi tor jani torko bitorko bajede oi. Pondit do tui talloi sohoje hoda borai de noi. Tare thogebar ekkan matro upai. Hi? Hoi ekkan ulto palta hoda hobe. Se ulto palta hoda ne hobe, tattun udi je ora. Jekke rag udibo, sekke te ar gom gori sinde no paribo. Jeredi ta hoda loi te thogibo. Ponditore thoge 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 loi bile rag tuli de pore de. Nole eni thanda hoda hole ponditore thoge no pare. Rag tuli dile thole thoge pare de. Ei se noi. Jekke, janye pondito da Buddho bhasai hode. Janye pondito tar rag udile, te oggen oi, oggene tare dage. Lobe hi hoide, lobo sitto utponno tare oggene dage. Ohongkar sitto utponno te oggene dage. Ei senotte, ei hi hoi, ei ma bappune ai, tara judiyo hi hoide, posaunor eto hi hoide mongol kami oi theleyo, mongol kamona guri thele, jekke rag tuli dile, tara se oggene dage do, se ode gangra gangra ujab de suru gor. Te sini sini posanottuno hi hoide rag udi. Aro be hoda bajja bari het, hoda puri jan dol nei oi jai. Te ei sekkere, ei se iye loi, aro be hi hoide pap gore. Te nijoro do bipod, pororo bipod, ekkan nangina nebo. Ei hi hoide ek Changma bile ai. Tara bile bhat piyot bocchon. Buri sekke mujje. Bana bujje age. Ar gurib manuj do. Te hi hoide pakgorot bile bekkune bone boi bhat hadon. Bhat hade hade babe hudiye ekkan hi hoda tana tani bajeyon. Pobottun utte ra. Burut guri utte, degoi ta bap bhattallo uri. Ta bap bhattallo jong uri degoi, bappo bile holode, "O put, yan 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 moronor podot jeinei je, mui yan yer tenga puji hami anyongoi. Sei tenga pujiun mui no hinei tore habeyong, mui no urinei tore ureyong, tore yan yan to eran dangor guri dong. Te ikke mui buro oyong, mui hami no parong. Te tui hame paroj, tui dile hebang, tui no dile he no pang. Je battun hebatte doi, se battun joro uri doi, mui ar bhat no hebang. Hele ha, no hele nei. Te se poredi bile ai. Te aro nuo bhat hoi ani dinei di, gorbo gune bile, ho, hau di medi guri siyon. No hai, no helo. Jeredi se hoden hi hoide, bujje pobore mola dojjon. He tare hode, hode, attiyo jone hode, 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 ekke norom ujje, norom oye gelo. Pobo mona nai. Te homa siye goi. Ba, mor bhul oye, mor oporad oye, tui more homa guri. Accha, accha, mui tore homa dilung. Hintu mui je noi. Mane mone prane homa di no pare de. Mone prane homa dibatte do helun. No pare de. He, bhat no hene hi hoide, pet puri puri muri jiyegoi. Bujje je pet puri puri muri jiyegoi. Te mono duge mujje na mono suge mujje hode? Mono duge mujje. Te edokkon je hodani holo mono duge murile te huli jebo? Toledi jebo na uje muge jebo? Toledi jebogoi, bujje toledi jebogoi. He, ikke poboi. Ma babo idu oporad guri garai. Ma babore hi hoide, se anjeri hi hoide, ei ogoda hoi ai, mane hi hoide, marpit guri garai. Se anjeri ekka patto uri di dai. Te je hi hoide, poredi ta bhulo bujine homa selogoi. Ma bappune homa dileyo, poboi hi sei ghotona te puri pele paribogoi? Te puri pele patto noi. Ma babe homa dileyo, hor boi tare homa no de. Se idu guri muri gele oi, poboyo toledi jebogoi. Se je idu guri muri jai de oi. Senotte hi oi? Ei, hormo bajile ajile no jai. Pappano he, punyoano he de. Pappano bajile ajile no jai. Punyoano bajile ajile no jai. He bajile ajile no jai, ekka okkor guri baji thai hormo. Hittey? Bhogoban Buddho hode hormo sompadon guribar somoy mon chitto jekke gobir sinte gore, sei muhutte sat sinter muhutte utponno on. Prothom, ditiyo, tritiyo, choturtho, ponchom, sosto, soptom. Prothom sinter muhutto bo ei jibonot phol dibar sai. Onugul puribesh pele ei jibonot phol dibo. Gom ok baj ok, ei jibonot phol dibo tare. Ei jibonot phol dibo jene onugul puribesh no pele, te ohusi korme porinoto oi, nispol korme porinoto oi, te phol di no pare ar. Ditiyo, sosto, soptom, ei tin muhuttor hormo tara ese jono phol dibar san. Ese jono phol dibar suk pele, phol dile, phol di no pale, siyen ohusi korme, nispol korme porinoto oi. Majkhane tritiyo, choturtho, ponchom, iyen ekka bajile ajile no jai, pappano he, punyoano he. Jokkon porjonto orohot nirban, sokkon lore lore thani. O gajbo bagolan jadi juri jai, uye hai. Se poredi ajaran jadi juri jai, uye hai, madiye hai. Majkhane ribingo bohu bojor tigi thai. Ei gajor jemon ribingo tigi thai, ei kormoro ei ribingo tritiyo, choturtho, ponchom, ei kormo ribing. Orohot nirban jono porjonto lore lore than. Mogolai madare lore lore jene se hi hoide mori goi, ta hormo goi. Bhogoban Buddho lore lore jene se hi hoide, tara hi hoide, lo sagoi he hi hoide, Changma hoda lo age age hi hoide, Bhogoban Buddho muri jiye goi. Hitte hole muri jiye goi. Te otit ek jonmot. Te bile ekko bor boitto elo. Ekko hi hoide manje, agana pire pujje manje, ei, te se baden hi hoide iya daru hade, hade, hade muri rokto oye. Te tare lagbi. Hoide bile, "O da, tui more ekka baja, baja, baja. Tui jeni more baje parocche oi, mui tore ajibon tor sagor guri them, nogorale hadim." Te daru di. Daru dinei do hoyekdi ore lagbi. Te pijedi, "Pholona, to agana piren henne olo?" Uda moro pusuk guri ekkani sinde dukke. Ki jani honge da, to darone gomor. Hados ajibon tar sagor obe. Te hi hoide miji da hoi. Hoi da, he do silung, hissu do hobor no pelung. Te Bodhisotto dora utti. Agana pire bujje manuj, agana pire bejone homor sokkun dele hobor pai. Hi? Agana pire bejo do to sokkun adi bidire somoi dakkoi. Ikke bohut baredi nilonni to sokkun, gomodon, buri ejelli. Iyeno proman, to agana pire gomotte. Hi? Tui hi hoide mor loi hi hoide bijda hocchi? Te ta monot ekka hujuro buddhi utti. Hi? Tui more sere bek hi hoide bijda hotte? He. Te oye, oye. Siyan jon gom noi. Ebar ekkere ek nombor daruan dimi. Ebar hamakkai gom oi. Do, iyen hicchu, iyen hicchu. Agana pire bujje manuj bile sinde gore. O, sala agede diyede siyen di nombor, siyen iddur gom oyo. Iyen ek nombor, iyen do jadi gom o. Siyen heye yo, agana pire aro ujulo oye. He, kore, mane hi hoide iya, ei tade hi hoide iya hure ekkan mojji. Mane se iyen de, se agana pire ekkan mojji. Rokto pai na guri guri mojji. Ei se manuchchore hittey hi hoide, rokto pai na guri guri mari felli. E Buddho yo. Mane hi lo sang rokto agi agi de muri piye de. E Buddhore horbo sari no de. Te tomare amare hudu sari dibo de. E jenotte Bhogoban Buddho hode, e pap kormo bajile ajil no jai, punyo kormo bajile ajil no jai. Ei punyo goro, punyo goro, pap no hojjo, pap no hojjo, pap no hojjo de. Ei senollai tumi ja paro dole dole Ponchosil paleba, moitri bhabana rag kuttirini homeba, onitto onatta ohongkarani homeba, tomar ma bap sor suri ajonone bhei bone tomare hi upohar gojjon, ei se upoharani soron guri guri theba. Ei se soron guri thenei de ajibon tara kritoggo theba, nirongor theba, subhajjori theba. Ei sini asoron guriba, tomar ma bap sor suri mono suge, mono suge raiba, tomar po sa nadin pudere sini sigiba. Ei tomattun toma pogune sigibak, toma poguttun toma nadine sigibak, toma nadinettun pudine sigibak. Enne guri bongso poromporai tumi suge thei pariba. Ar guri gari se bongso delegoi, aro je sukkani pebak. Jani harap pani sige dele, guri gari je se bongso delegoi, aro duk pebak. Karon oro nona ojone guri guri pai de. Bana hi hoide Chakma Hindu noi do. E hi hoide Musolman Christian tara je guri guri pano je. E hi hoide 1968 Ingrejit. E hi hoide Americar San Francisco sohorot ai. E August Taylor-e mojje. August Taylor-e murinei muri jonmo loye de. Ta puo gorot, Saint Taylor gorot, ta nange sere Gus Taylor oye. Gus Taylor jokhon hoda hoda thaj thaj oye, te beden hoi. Ta pore hoi, "Mui tor bap," hoi. "Mui anye anye." Oi hi hoide, August Taylor jini jini guri do, te sini sini hodani hoi. Te ta pore je bicche no jai. Ha, te mone gorode, ei guro, mui to jini sini hoi de ai. Te ekdin gorot bile poja guri somborodon de. Ikko album-ot jurur hissu photo pojjon. Ei se photo uno to, siunottun ta po Gus Taylor dud dud baji jeinei ikko gari photo loye goi. Iyan hode mo gariyan. Te siyen hone sittun duri Saint Taylor-e bujedi, "Oi, iyan mo bappo August Taylor-e." Hittey ta babor jibonor moddhe bile ham guri urai prothom se gariyan age loye de. Je gariyan age loye, se gariyan photo to ekko tuli rageye de. Ei se ta babor prothom gari. Ei se ta po August Taylor-e, "Iyan mo gariyan," hone hoi. Te bicche je, "Oi, kicchu guri obode, baba." Te je dabi gore. Thamma hile je bicche no jai. Te aro age hoide, ta sor bor August Taylor-or hi hoide, ballo kalor hi hoide, iye, school jibonor group photo. Ei se photo-un anye goi. Sade, ei gurun sinonye hono sade? He hoide, e se dagi de August Taylor siyon photo de dai. Ibe hode mui. Te thamai bicche jai de. E Christian-o mulle ai. Je hi hoide, hudu oro nadin, je oro nadin. Jibere hoj pai sibe oro nadin de. Bana hi hoide, Buddhist Hindu noi, tara ejon noi, Musulman ejon noi. Jibere hoj pai. Karon Buddhistor hi hoide je sobab, mane hi hoide Buddhistor hiyanot je sobab, Musolman Christian-ot je sobab nonei. Buddhistor hiyanot hi hoide ambo jidire pire pai, tara sukkan bujo. Je je ekkui. Buddhistor hi hoide behuk ole monot duk pai, tara do mono sukkan bujo. Je ekkui. Je sinteni loi Buddhistor hi hoide punyo oi, se sinteni Christian-e Musolman-e punyo oi. Je sinteni loi Buddhistor hi hoide je pap oi, se sinteni loi tararo pap oi. Je ek oi niyom. Te ei pittimit bekkunor ek oi guti. Bekkan prokritir moddhe ekkan bichar agede bana. Ei Buddhism ek bichar, Musolman ek bichar, Christian ek bichar, se tar dojona bichar nei. Te bana ek bichar gorede bana. Ei jena Buddhism-or je guti, tararo sei guti. Ei jenolai, ei hi hoide tumi bongsor moddhe ai, suniti hi hoide proborton guri jo, salu guri jo. Ei jonmo do subol bhog guriba. Jonme jonme edi ole je subol bhog guriba gi. Ubbar honge bo hi hoide, Malsuri, Binnu chairman, te jani sodo sodo egor sigon sar, sigon gaj lage no jedo. Sigon bagan guri no jedo. Ta nadine pudine huttun beda kudi kudi diga ikkine. Te heno pai sigon gajo tenga. Ta pogune heno pan sigon gajo tenga. Te nadino, nadina bolo te sigon kudi kudi tenga padonne. Ekkan bagan bijile kudi tenga. Ekkan bagan bijile kudi, kudi, kudi tenga padonne. Ei Binnu chairman, noi nadinone halli, noi pudinone halli. Ta sigon gajo tenga o. Te je jonmo lai se to heno pai. Nadin pudinone halli di. Ho te tumi o hi hoide, tumi ei suniti ene achoron guri jo. Idu, ei jibonot ja par peba. Logot to pai do je hiju pai. Sigon bakko pai de hote hi. Aro nadin pudinone aro sekke pebai. Doro, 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 doro. Te ho. Mayang bhante sangho, idang me danang, idang me punyang, asavakkhayang vahang hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbanassa paccayo hotu. Bhante sangho, icche amar Buddho murti dan, sangho dan, osto poriskar dan, pindo dan, poritran sunana, dhormo hoda sunanar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Mog, Tibira, Bangal, Hindu, Musulman, Borbo, Sannal, Tongsongya, bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya geyetiune dugo jagat pele sugo jagat jadok, sugo jagat pele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, siyeni bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar bekkunor puo ji nadin pudin nirogi susto guri thenei tei dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujer moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi, abot bibot, ontorai potrop, obab onoton, Rahu doja, Tara doja, Soni doja, abot bola, hi bola, dussopno, durnimitto bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok. Hono ek jonmot nirban lab ok. Sadhu, sadhu. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun sugi odok. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bolaun bek dugottun soran padok. Eccher ei punyor darai corona virus rog Bangladesh-ottun pittimittun jadi madi bosto oi jok. Sadhu.